worship! Woo! Today is the first Sunday of a new month, so let's expect something new from God. Amen? Amen! Woo! Let's start in prayer. Thank you, Jesus, for the new month of August, that we've been through this whole summer together with you, and we want to start this month on the right foot together with you, Lord. Thank you, Father, for this amazing church, for our leaders, for our pastors, Pastor Victor, Pastora Fifi. Bless them, Father, and this whole service, that it all may be dedicated to you, that it all may glorify you in the name of Jesus, and that we may all receive a new word today. In Jesus' name, if you want it, if you believe it, say amen. He gives us a new song. Amen. Amen. Let's sing. Ik was verloren. Ik was verloren, maar u redde mij. U trok mij uit de put, verhoogde mij. Zoveel liefde toen ik was afgedwaald, zocht u naar mij. Heer, u weet alles wat ik heb gedaan, maar door uw bloed mag ik nu voor u staan. Zoveel liefde dat ik een kind van u mag zijn. U geeft een nieuw lied in mijn mond. Ik roep het uit met heel mijn hart. Een lied van dank voor mijn grote God. Halleluja. Nu sta ik vast op deze rots. Nu ben ik veilig in de hand van God. Alles werd nieuw toen Jezus kwam. Halleluja. Uw liefde redde mij. Nu mag ik leven in uw koninkrijk.
So I want to invite you to stand up and praise Him together. Woo! Let's praise the Lord. Amen. Come on, raise your voice and sing. Whoa, the King broke chains on me. Your love has set me free. Now all I can do is dance. Amen. Whoa, the walls came crashing down with one word from your mouth. Now all I can do is dance. We are redeemed. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen. We are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing, sing, sing. Oh, praise you, Lord. I'll praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Hey! Say, you are good. Are you ready? Raise your voice. Whoa, your love has rescued me. I live in victory. I live in victory. All I can do is dance. All I can do is dance. Amen. We are redeemed, set free, forgiven. We are the chosen. We are the living. We are redeemed, set free, forgiven. So if you love Him, sing, say, hey, oh, praise you, Lord. I'll praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Praise you, Lord. I'll praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Yay! Say, you are good. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken chains of me. Sing it with faith. Whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken chains of me. Sing it one more time. Say, whom the sun sets free is free indeed. Whom the sun sets free has liberty. Your love has taken chains of me. Woo! Oh, praise you, Lord. I'll praise you, Lord. Clap your hands for the Lord. You are good. Say, you are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Praise you, Lord. I'll praise you, Lord. For you are good. You are good. Forever we will dance and sing. For you are good. You are good. Yay! Sing. You are good. Hallelujah. Yes, last time. You are good. Yes, you are. Yes, you are, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord, that you are Emmanuel, and you will never leave us, Father. You are a faithful God. We worship you. You are so faithful, Lord. Oh, we come to you. We love you, Lord.
Amen. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Engkau mau adakan complete protection bagi kami. Dat u een volledige bescherming aan ons willen geven. Engkau Immanuel. U bent Immanuel. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Teguhkan kami Bevestig ieder van ons. dan genapkan janjimu. En vervult uw belofte. Yang lemah dikuatkan, Degene die zwak wordt versterkt. yang susah Degene die dihiburkan, moeilijk hebben wordt vertroost. terbelenggu dilepaskan, Degene die geketen wordt bevrijd. yang sakit De zieke disembuhkan. wordt genezen. Haleluya. Halleluja. Dalam nama In de Yesus naam van Heer Jezus. kami sudah berdoa. We hebben gebeden. Yang percaya En katakan degene die geloof zegt. amin. Amen. Haleluya. Halleluja. Woo. Luar biasa. Buitengewoon. Di bulan yang baru, In ya, deze nieuwe bulan maand. Agustus. In de Ya. maand augustus. Iya, tanggal 1. Op Wow. 1 augustus. Kita punya tema yang baru, We hebben een hele nieuwe Ja. thema. plate protection. Volledige bescherming. Iya, perlindungan yang utuh, yang penuh. Een volledige Ja. bescherming. Mari kita lihat Mazmur 23 ayat 5. Laten we samen gaan kijken naar Psalm 23 vers 5. Engkau menyediakan hidangan bagiku di hadapan lawanku. Gij richt voor mij een dienst aan voor de ogen van wie mij benauwen. Nah, itu tema kita. En dat is ons thema. Saudara, kita bisa bayangkan Wij kunnen voorstellen, bagaimana perasaan kita ya, hoe zal onze gevoelens zijn? mau menikmati hidangan yang luar biasa, We willen een geweldige maaltijd gaan genieten. tapi musuh Maar de vijand, menanti kita, die staan op ons te mau wachten. menerkam kita Die wil ons benauwen seusai kita menikmati hidangan. nadat wij het nuttigen van de maaltijd hebben gedaan. Pasti kita akan jawab gini, Dan zullen we dit beantwoorden. wah nggak mungkin bisa nikmati makanan yang enak ini. Onmogelijk dat je kan genieten van deze heerlijke Iya. maaltijd. Istilahnya, Met andere makanan woorden, ini tidak menggiurkan, tidak menarik buat saya. ja, deze maaltijd is niet langer verleidelijk meer voor mij. Dan situasi seperti itulah En in deze yang situatie sedang terjadi pada masa ini. die wij vandaag tot dag ervaren. Tapi ada kabar kesukaan. Maar Ya, er is het goede nieuws. bahwa Tuhan Yesus Kristus Dat de Heere Ja. Jezus Christus dengan istilah bahasa yang baik ini, met deze eenvoudige vertaling, walaupun ada musuh di sana, ondanks Ja. dat er vijand daar is, engkau akan bisa menikmati hidup dengan sentosa. u zult nou kunnen genieten het leven in vrede. Engkau tetap bisa menikmati hidangan, berkat yang Tuhan siapkan. U kunt nou heerlijk genieten van de maaltijd die voorbereid is, de zegen die door God is gegeven. Amin. Amen. Saya teringat 2 Raja-Raja 6 itu. Ik moest denken aan 2 Koningen 6. Pagi-pagi, saudara. Vroeg in de Iya. ochtend. Bujang atau pembantu Elisa Dus de dienstknecht van Elisa buka jendela. deed de raam open. Ya, dia kaget. Hij was geschrokken. Tentara mengepung rumah mereka. Het legers omringen Ja. hun huis. Dan saudaraku, En dia berkata, hij zeide, Ja. Tuanku, mijn Heer, kita binasa. we gaan dood. Tapi Elisa menjawab, Maar Elisa gaf antwoord, jangan takut. wees niet. Ini kata-kata ini bagus lagi. Dit is hele mooie Ya, woorden. 2 Raja-Raja 6:16. Ya. 2 Koningen 6:16. Terima kasih. Ya. Dankjewel. Bagian audio kita ini ya. Onze multimedia. Jangan takut. Ya. Vrees niet. Amin. Amin. Jangan takut ya. Vrees Ayo niet. bilang lagi jangan Zeg takut. namaste tegen elkaar. Jangan takut. Vrees niet. Jangan Vrees takut. niet. Yes, haleluya. Ya, kalau engkau makan, Als je gaat eten kau lihat musuh, en je ya, ziet de vijand iya, dan di belakangmu en achter jou ada yang lebih hebat zijn ya, nog geweldige dari semua persoon musuh itu. dan al die vijand. Dan dia berkata, En hij Jangan zegt, takut. vrees niet. enjoy saja. Ya. Niet ervan. Kita akan enjoy En saja. wij zullen Iya. ervan genieten. Jangan takut. Vrees niet. Tuhan beserta kita. God is met ons. Ya, yang menyertai kita Hij is met ons. lebih besar, Die groter is lebih dan hebat. ook. Nog Iya. geweldiger. Dari semua lawan yang Van ada. al onze vijanden. Nah, ini yang mau kita imani En dit waar wij geloof willen hebben pada hari ini, op deze dag. yaitu penyertaan Tuhan Dat Gods aanwezigheid akan selalu kita rasakan zal altijd
altijd gevoeld akan worden. selalu kita nikmati We zullen altijd van genieten bila kita mampu memposisikan diri kita als wij onszelf kunnen positioneren. seperti Mazmur 23, Net als in Psalm 23. yaitu menjadi domba Tuhan. En dat is om schapen van God te zijn. Amin. Amen. Tidak hidup sendiri tanpa gembala. Dat je niet alleen leeft zonder de herder. Jadi yang pertama, Dus nummer 1, tetapkan dirimu, blijf uzelf positioneren. posisikan dirimu Blijf uzelf positioneren sebagai domba. als een schaap. Amin. Amen. Ya, artinya Wat betekent dit? saudara membutuhkan gembala. U Ya. heeft een herder nodig. Saudara membutuhkan Tuhan. U heeft God nodig. Tuhan Yesus. Heere Jezus, Gembala yang baik itu. goede herder. Yang berkata, Die zegt, ya aku datang toen hij komt untuk memberi hidup. om het leven te geven. Hidup yang berkelimpahan. En het leven in overvloed. Sekarang kita lihat Laten we nu samen gaan Yohanes kijken. 10:27. Johannes 10, Iya. 27. Nah, di situ jelas dikatakan, Duidelijk wordt daar gezegd. domba-dombaku, Mijn schapen, domba-dombaku mijn mendengarkan schapen suaraku. horen naar mijn stem. Dan aku En ik mengenal mereka. ken ze. Dan mereka En zij mengikut aku. volgen mij. Jadi, Dus, ya boleh beri tepuk tangan ja, dulu. natuurlijk, maar handen van klappen. Jadi, saya mau Dus, katakan, dit wil ik zeggen. ya, jadilah domba-dombanya Tuhan. Word Ja. een schaap van God. Kalau engkau dombanya Als Tuhan, u een schaap van God bent, itu berarti dat betekent, ya engkau memerlukan penyertaannya. u heeft zijn aanwezigheid nodig. Engkau membutuhkan perlindungannya. U heeft zijn bescherming nodig. Engkau membutuhkan bimbingannya. U heeft zijn leiding nodig. Dan Yohanes 14 ayat 6, En Johannes 14, 6 zegt, dia berkata, hij akulah zegt, jalan, ik ben de weg, kebenaran, de waarheid dan hidup. en het leven. Amin. Amen. Ini yang luar biasa. Dit is Ya. wat geweldig is. Jadi, Dus, kalau engkau dombanya Tuhan, als u een schaap van God engkau bent, ikut jalannya Tuhan, u volgt het pad van God, jalan yang benar itu, de juiste pad, engkau akan hidup. dan zult u Yes. tot levend komen. Haleluya. Halleluja. Bilang sama sebelahmu, Zeg tegen uw naast, kau jadi hidup. u zult Ya. levend. Rumah tanggamu jadi hidup. Uw huisgezin wordt levend. Bisnismu jadi hidup. Uw zaken komt tot leven. Pelayananmu jadi hidup. Bediening komt tot leven. Hidupmu jadi hidup. Leven komt tot leven. Beri tepuk tangan, haleluya. Een geweldige applaus voor Luar hem. biasa. Buitengewoon. Nah, itu sebabnya saya mau teruskan. En daarom wil ik het verder. Ya, bagaimana supaya saudara kenal suaranya? Hoe kunt u dan zijn stem leren kennen? Karena tadi dibilang, Want er net wordt gezegd, Yohanes 10:27, Johannes 10, 27. domba-dombaku mendengarkan suaraku. Mijn schapen horen mijn stem. Dan aku mengenal dia. En ik ken ze. Dan mereka mengenal Ze aku. volgen mij. Kata kenal di sini Het woord ken hier. bukan sekedar tahu, Niet alleen maar dat je het weet. gitu. Dat Ja. bedoel ik. Tapi kenal. Maar ken. Kenal itu artinya Wat betekent het kennen? punya relasi. Je hebt een relatie. Kalau engkau kenal siapa Tuhanmu, Als je kent wie je God is. iya, saya kenal ayah saya, Ik ken mijn vader. saya kenal ibu saya. Ik ken mijn moeder. Mereka peduli sekali sama Ze saya. geven echt om mij. Luar biasa. Geweldig. Dan saya tahu persis, En ik wist precies. bapak saya pasti bela saya. Mijn vader, die zal zeker mij Ya, verdedigen. haleluya. Saya tahu persis, Ik weet precies. Papa yang di sorga Vader in de hemel. pasti bela hidup saya. Zeker mijn leven. Saya tahu persis, ya. weet precies. Dia gembala yang baik. Hij is een goede Dia herder. pelihara hidup saya. Hij zorgt voor Ayo. mijn leven. Amin. Amen. Katakan pada sebelahmu, Zeg tegen aku degene naast mau je, ik ya, wil kenal dia hem kennen. supaya aku berkata, Zodat ik kan aku zeggen, tahu persis Ik weet precies bahwa dia tidak pernah meninggalkan dat aku. hij mij nooit zal verlaten. Beri tepuk tangan dulu, Een haleluya. geweldige applaus eerst. Ya, bagaimana caranya mengenal dia? Hoe Ya. kunnen we dan hem leren kennen? Ya, beribadahlah kepada Tuhan. En dat is Ja. de eredienst met hem. Ikuti digital gathering celebration. Volle Ya, digital gathering akan celebration. rasakan perjumpaan dengan Tuhan. Dan zult u voelen Ja. de ontmoeting met God. Di FMC ini. Hier binnen de FMC. Ya, ikuti digital gathering prayer tower. Ya, Volle digital gathering prayer tower. menara doa. De Ya. prayer tower. Digital gathering prayer room.
En Ja. ook de prayer room. Ikuti, saudaraku. Volg dit Akan allemaal. semakin kenal dia. Dus te meer leer je hem kennen. Karena di sana, Want daar, engkau mendengar firman-Nya. je luistert naar Gods woord. Semakin kau dengar firman-Nya, Des te meer dat je luistert naar Gods engkau woord. membaca firman-Nya, En je leest Gods engkau woord. kenal dia. En je kent hem. Dan karena engkau kenal dia, En omdat je hem kent, engkau akan berkata dan begini, kan je dit zeggen. aku tidak akan takut. Ik zal Ja. niet Karena vrezen. aku kenal siapa Want ik Allahku. ken wie mijn God is. Yes, saya akhiri dengan kata ini. En ik wil eindigen Ja. met deze Daud woorden. berkata pada Saul, David die zeide Ja. tegen Saul. oh dengar paduka raja, Oh, luister mijn aku koning. akan lawan Goliat itu. Ik zal tegen Goliath aan. Saul ngeliatin anak muda ini. En Saul die keek naar deze jongeman. Iki sopo tuh arek enom iki ya. Wie is dit toch deze kleine Nah, jongeman? Saudara Daud bilang, Maar ya. broers en David dengar. zei, Ya. luister. Aku pernah tarik itu beruang. Ik heb Jenggotnya tak ooit tarik. Ya. de beren eigenlijk. Apa jenggot? verslaan. Barnya. Ya. Ik heb bij de zich van de beren Ja. geslaan. Iya, aku robek mulut singa. Dus Ja. ik heb de mond van de leeuwen Iya. uit elkaar getrokken. yang mau terkam dombaku. Degene die mijn schapen willen eigenlijk opeten. Dia gembala. Hij was een Dia herder. tahu persis gembala. Hij wist Ya. precies wat een herder doet. Itu Daud. En dat was David. Dan dia tahu En hij wist, Tuhan itu gembalanya. God is zijn Dia herder. pasti bela. Hij zal zeker hem verdedigen. Dan Daud berkata, En David zegt, iya, kalau dulu dia bela saya di sana, als hij vroeger mij daar heeft Allah yang geholpen, sama dezelfde akan God menyertai aku zal met mij melawan zijn Goliat itu. tegen die Goliath. Amin. Amen. Allah yang sama Dezelfde yang God menyertai Daud, die samen met David menyertai kita semuanya. is met ons allemaal. Yang percaya, Degene die yang di gelooft, rumah, u thuis, di mana saja, mag niet uit waar. katakan haleluya. Halleluja. Haleluya. Halleluja. Beri tepuk tangan, En geef haleluya. geweldige applaus. Amen. Amen. Itu sebabnya En daarom, jadilah domba-dombanya Tuhan. word Gods schaap. Dan semakin dekat bersekutu dengan dia. En ga Ja. in gemeenschap met hem nog Sehingga di dichterbij. masa ini pun Zodat ook in deze tijd engkau tetap berkata, u kunt blijven ya zeggen. aku boleh menikmati hidup Ik ini. kan genieten van dit leven. Walaupun ada musuh di sekelilingku. Ondanks dat er Ja. vijanden in mijn Walaupun omgeving dunia is. bilang ini masa pandemi. Omdat Ya, ondanks dat de wereld zegt dit is een pandemietijd. kau akan berkata, Maar u zult zeggen, dia akan memberkati aku. hij zal me zegenen. Dia akan menolong aku. Hij zal mij Dan helpen. aku En ik mau menjadi contoh wil een voorbeeld worden. supaya banyak orang datang kepadanya. Zodat velen tot hem mogen Ya. komen. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan bidden. Mari kita berdoa. Laten we samen gaan Oh bidden. Tuhan, terima kasih. Heren, dank u Kami wel. bersyukur We zijn u dankbaar. berkat-Mu menyertai kami. Uw zegen is met Ayo ons. berdoa dimanapun kau berada. Kom, laten we samen gaan bidden waar u ook bent. Kalau kau mau mengalami perlindungan yang utuh dari Tuhan, Als u de volledige bescherming van God willen ervaren, katakan, zeg dan, Tuhan, Heer, jadilah gembala word mijn herder bagi hidupku. in mijn leven. Biarlah aku disebut dombamu. Laat ik uw schaap genoemd Kalau kau worden. belum terima Yesus dalam hidupmu, Als u Heer Jezus nog niet aangenomen hebt in uw leven, undanglah Yesus masuk dalam hidupmu. nodig Heer Jezus uit om te komen in uw leven. Serahkan hidupmu Geef uw leven over kepada Tuhan. aan God. Katakan, bimbing aku Tuhan. En zeg, Heere, leid Aku mij. mau turuti firman-Mu. Ik wil uw woord volgen. Sebagai orang Kristen, Als een christen, orang-orang yang percaya Tuhan, als gelovige, ayo tetap posisikan dirimu laten we onszelf positioneren sebagai dombanya. als Gods schapen. Domba-domba yang tersesat dicari. Alle schapen die in de verdwaald zijn, die wordt gezocht. Tapi pemberontak-pemberontak Maar de schapen die in yang rebellie gak bisa bikin gaan, apa-apa, saudara. die konden verder niks doen. God Saya doet ook berdoa, verder niks. Ik bad jangan kau jadi pemberontak. dat u geen, Jangan jadi pemberontak. Tapi dat u niet tegenin gaat. Tapi- Dat u niet in rebellie gaat. kau berkata, Maar dat u zegt, aku mau Tuhan. ik wil het Heer. Aku perlu Engkau. Ik heb u Bimbing nodig. aku Tuhan. Leid me Dan Heer. ambillah waktu En neem deze tijd. untuk beribadah. Neem de tijd om eredienst te houden. Artinya mencari Wat Tuhan. betekent dat? De Heer zoeken. Baik kau bisa ambil waktu saat teduh. U kunt stille tijd nemen. Baca Alkitab. U leest de Bijbel. Berdoalah di sana. Ga bidden daar. Ikuti prayer room. Volg de prayer room. Ikuti prayer tower. Volg de prayer tower. Ikuti
digital gathering celebration ini. Volg de digital gathering celebration. Yes Lord. Tuhan kau lihat setiap kami. Heer, u ziet naar ieder van ons. Genapkan Tuhan. Vervul het, Heer. Haleluya. Halleluja. Yes, dengarkan lagu ini. Luister naar dit lied. Kita mau siapkan hati We kita. willen ons hart voorbereiden Terima perjamuan kudus. om de heilige avondmaal te ontvangen. Iya, dia gembala. Hij is Yang de baik. Hij is de goede herder. Yes Lord. My sin and shame, in love you came. Siapkan hatimu Bereid je hart voor dan rasakan kasihnya. en ervaart zijn liefde. Kurala baba baba baba. Yes. Mari siapkan hatimu semuanya. Laten we samen onze hart Juga voorbereiden. di ruangan ini. Ook hier in deze ruimte. Karena ini bukan sekedar upacara. Want dit is niet alleen maar een ceremonie. Tapi ada mujizat. Maar hier is wonder. Ada perlindungan. Er is bescherming. Ada keajaiban. Er is wonder. Dia menyerahkan nyawa Hij geeft zijn leven untuk menebus kita. om ons te verlossen. Embrace. Worthy is the Lamb. Amen God. Seated Yes on Lord. the Yes Lord. Kurala baba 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 baba. Angkat hatimu. Verhef Naikkan uw hart pujian ini. en zing dit liedje. with many crowns, you reign victorious. Katakan. Zeg met z'n allen. I am lifted Jesus up, Son of God. Jesus, Son of God. Terima kasih Tuhan Yesus. The darling of heaven. Haleluya Yesus. Crucified. Worthy is the Lamb. Yes. The Lamb. Pujian dinyanyikan pelan-pelan. Terwijl het liedje wordt rustig gezongen. Saya singgung Keluaran 14. Ik wil even Exodus 14 behandelen. Waktu itu Toen in de tijd orang-orang Israel de Israëlieten, selesai menuruti firman ze hebben Gods woord gevolgd. yang disampaikan oleh Musa. Die Mozes had Ya, verteld. dikatakan En er wordt Tuhan gezegd, berkata God zei, harus ada domba ya, er waren schapen yang tak bercacat die onbevlekt is. disembelih. En dan moet ons over worden. Darahnya En de bloed, ervan, oleskan di ambang-ambang pintu. dan moeten ze op de deuren plaatsen. Maka di rumah itu En dan in het huis tidak akan ada kematian. zal er geen dood zijn. Di rumah itu In dat huis ada perlindungan Tuhan. zal bescherming van Karena God ada zijn. darah itu. Omdat er de bloed daar Tuhan berkata, smeert. En God, malam ini deze avond, malaikat maut akan melewati Mesir. deze avond, de geest van dood, die zal langs Egypte zijn. Rumah yang tidak ada darah anak domba. En het huis waar er geen bloed van het lam Akan ada is, kematian di sana. dan zal er dood zijn. Ya, tetapi Maar yang ada darah anak domba waar de bloed van het lam is, terlindungi. is beschermd. Dan Tuhan berkata, En God zei, itulah awal dat was het di begin. mana engkau akan keluar Dat je uit zal gaan dari tanah Mesir, vanuit Egypte. dari perbudakan. Vanuit de slavernij. Perjamuan kudus hari ini, De heilige avondmaal ya, kita vandaag. mau lihat, Daar willen we kita gaan mau zien. alami Wij willen gaan ervaren kuasa penebusan de kracht van de verlossing dari Dia van Hem. yang mau rela mati buat kita. Die bereid is om dood te gaan voor ons. Saya baca Keluaran 14 Ik zal lezen uit Exodus ayat 14, 13-14. vers 13 en 14. Setelah mereka lewati perjamuan itu, Nadat ze de over hebben gedaan, setelah mereka oleskan darah yang ada, nadat ze de bloed hebben opgesmeerd, berkatalah Musa kepada bangsa itu. Mozes zeide tot het volk, Keluaran 14 ayat 13. Exodus 14, 13. Janganlah takut, Vrees niet, berdirilah tetap houd staan. dan lihatlah keselamatan dari Tuhan Dan zult gij de verlossing des Heren zien, yang akan diberikannya hari ini kepadamu. die hij uw heden bereiden zal. Sebab orang Mesir yang kamu lihat hari ini,
Want de Egyptenaren die gij heden gezien tidak hebt, akan kamu lihat lagi untuk selama-lamanya. zult gij nimmer meer zien. 14. 14. Tuhan akan berperang untuk kamu De Heere zal voor u strijden dan kamu en gij akan diam saja. zult stil zijn. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Dalam waktu yang singkat ini, Deze korte tijd, ya saya mau katakan, dit wil ik zeggen, lewat perjamuan kudus door ini, deze heilige Ja. avondmaal, semua yang lalu itu alles van het verleden, Tuhan hapuskan dalam hidup God kita. zal het Ja. doen vernietigen. Kita akan berkata, En wij zullen, Tuhan membela saya. Heer, de Heer Tuh. verdedig mij. Tuhan berjuang bagi saya. God strijdt voor mij. Itu berita perjamuan kudus hari ini. Dat is het nieuws Ja. van heilige avondmaal van vandaag. Ya, di tengah pujian ini, Te midden van deze lofprijs en kita aanbidding, berdoa bersama. laten we samen gaan bidden. Worthy is the Lamb. Kau rela mati Tuhan. U was bereid om dood te gaan, Yesus Heer. Tuhan. Jezus, Kau Heer. juga digambarkan sebagai domba U was ook afgebeeld als een lam yang tidak bercacat. die onbevlekt onbeript. Kau mati di kayu salib. U bent dood gegaan aan het kruis. Kau seperti domba pada perjanjian lama U bent net als het lam in het Oude Testament yang dikorbankan die als offer is supaya ada gegeven, keselamatan, zodat er verlossing is, perlindungan, zodat er bescherming is dan pembelaan. en verdediging is. Lakukan semua pagi jemaatmu hari ini. Doe het vandaag voor uw gemeente. Katakan dalam nama En Yesus. zeg in de naam van Katakan Jezus. dalam nama Zeg Yesus. in de naam van Jezus. Aku terima Ik ontvang kuasa perjamuan kudus. de kracht van de heilige avondmaal. Amin. Amen. Yes. Bapak atau orang-orang yang lebih dewasa di rumah, Alle vaders of de volwassenen thuis, ya, siapkan roti anggur supaya bisa dibagikan. bereid de brood en wijn zodat het uitgedeeld kan worden. Yes. Haleluya. Yes, pelan-pelan saya tunggu semua saudara. Ik wacht Ja. tot iedereen klaar Saya voor yang is, di rumah bisa bagikan zodat degene die thuis is kan ook roti uitdelen. dan anggur. Brood en de wijn. Lena boleh ambil roti dan anggur langsung, Lena? Ya, haleluya. Praise God. Mari angkat roti di tangan kananmu. Laten we de brood op onze rechterhand Ora houden. pakata kapakarolobo syadaba. Korabasikar. Kalau ada yang melakukan perjamuan di rumah-rumah juga Tuhan. Als er de mensen zijn die ook de heilige avondmaal thuis doen, Heer. Kuasa yang sama Dezelfde kracht. di kitab Keluaran. Zoals in de Exodus. Kuasa yang sama Dezelfde kracht. di zaman Yesus Kristus. In de tijd van Jezus Christus. Kuasa yang sama Dezelfde kracht. di tengah-tengah kami In ons midden. di saat ini. Op dit moment. Kuasa yang sama. Dezelfde kracht. Kuasa yang membebaskan. Dezelfde kracht die het verkoopt. Saya rasakan saudaraku. Ik voel het. Saya rasakan. Ik ervaar het. Dia ada. Hij is hier. Dia menyatakan kuasa En hij wil zijn kracht laten di zien. perjamuan ini. Te midden van deze heilige Dia mau avondmaal. bangkitkan kemenangan. Hij wil de overwinning doen Dia mau ontstaan. bangkitkan mujizat Hij wil de wonderen doen. dalam hidupmu. In uw leven. Sebelum ia diserahkan Voordat hij malam itu, overgegeven is die avond. dia mengambil roti. Hij nam het brood. Dia mecahkan. Hij breekt het af. Dia bagikan pada muridnya. Deel het uit aan zijn discipelen. Dan berkata, En zei, inilah tubuhku dit is mijn lichaam. yang dipecahkan bagi kamu. Die gebroken is voor u. Perbuatlah ini Doe dit. jadi peringatan akan Ter daku. nagedachtenis van mij. Iya, kau yang terpecah U die gebroken is. akan dipulihkan. U zult hersteld Karena worden. dia Van hij yang utuh die heel is. dipecahkan. Afgebroken. Supaya engkau yang pecah Zodat degene die menjadi afgebroken was. utuh kembali. Heel mag worden. Dia dibuat menderita. Hij ging lijden. Supaya engkau yang menderita Zodat u en ik die geleden hebben. dibebaskan, Bevrijd mag worden. disembuhkan. Genezen mag dilepaskan. worden. Verlost mag Yang worden. percaya, Degene die gelooft. katakan dalam nama In de Yesus. naam van de Heer Jezus. Katakan dalam In nama de naam Yesus. van de Heer Jezus. Mari kita makan Laten we bersama-sama. samen gaan eten. Kurababa karaba karaba. Bagikan cawan anggur pada keluargamu juga. Deel ook de wijn aan uw huis. Kurababa karalaba laba laba. Oh Tuhan.
Saya rasakan Tuhan. Oh Heer, ik Saya rasakan kasih-Mu Tuhan. ervaar uw liefde. Saya rasakan kasih-Mu Bapa. Oh, ik ervaar uw liefde, Vader. Darah-Mu Uw bloed tercurah bagi kami. is uitgegoten voor ons. Di tempat ini juga Tuhan. Ook op deze plaats, Di tempat ini kami merasakan. plaats voelen we het hier. Biar di rumah-rumah boleh merasakan Die thuis mogen ervaren, Heer, kasih-Mu yang besar. uw grote liefde. Yes Lord. Setelah makan dia mengambil cawan berisi anggur. Na het eten pak hij de wijn Dan dia membagikan pada muridnya. en hij schenkt het uit Dia berkata, aan en zei, minumlah. drink dit. Inilah darahku Dit is mijn bloed, yang ditumpahkan bagi kamu. die uitgegoten is. Perbuatlah ini Doe dit, jadi peringatan akan daku. nagedachtenis van mij. Tuhan, seperti kitab Keluaran, Heer, zoals in het boek Exodus, darah ini deze bloed, dioleskan dalam hidup kami. die is opgesmeerd in ons leven. Katakan, En zeg, ada keselamatan, er is verlossing, ada perlindungan, er is bescherming. bahkan En zelfs, ada mujizat. er is wonder, Karena Allah berperang want God strijdt bagi aku. voor mij. Katakan itu. Zeg dat, Yang sakit, degene die ziek katakan, is, zeg, Allah berperang ganti God aku. strijdt voor mij. Darahnya Zijn bloed, menyembuhkan aku. mij genezen. Katakan itu. Zeg dat, Dalam nama Zeg, Yesus. in de naam van Heer Jezus, Katakan aku pulih. ik ben Ya. hersteld. Kesehatanku. Mijn gezondheid, Apalagi rumah tangga. meer, mijn huisgezin, Bisnisku. mijn zaken, Finansialku. mijn financiën. Katakan dalam nama Zeg, in de Yesus. naam van Jezus. Yang percaya, En degene die gelooft, mari kita minum laten bersama. we samen gaan drinken. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Oh, beri tepuk tangan. Laten we geweldig applaus geven. Halleluja. Perjamuan suci. Heilige avondmaal. Bukan hari kekalahan. Niet de dag van de verslagenheid, Tapi hari kemenangan. maar de dag van de Hari overwinning. mujizat. De dag van de wonder. Haleluya. Halleluja. Yes. Yes. Yang sakit. Degene die ziek Boleh zijn. katakan aku disembuhkan. Zeg, Aku ik ben disembuhkan. genezen, ik ben genezen, ik ben Katakan genezen. dalam nama Yesus. Zeg, in de naam van Dalam nama Jezus, Yesus. in de naam van Aku percaya Jezus. mujizat. Ik geloof in de wonder. Aku percaya Ik mujizat geloof in de wonderen. terjadi dalam Zal hidupku. gebeuren in mijn leven. Haleluya Jesus. Halleluja, Jezus. Amen. Amen. Luar biasa. Buitengewoon. Yes. Saudara, Amen. dengan suasana yang indah ini, Broeder ya, en zuster, in te midden van deze kita mooie akan memberikan sfeer, persembahan. laten Ya, we overgeven. seperti contoh dari Yesus. Net als de voorbeeld van Heer Ya, Jezus. persembahan artinya Een offer betekent korban. een offer. Korban artinya Wat betekent een offer? disembelih. Dat het eigenlijk gesneden is of afgeslachten is. Ya, kita mati. Dus wij zijn doodgegaan. Dari apa? Waarvan? Dari keinginan kita. Van onze eigen wil. Dari rasa kita lebih tahu. Van het gevoel dat we beter Waktu weten. kau beri persembahan, Wanneer u katakan, offer geeft. aku turuti firman Tuhan. Zeg dan, ik volg Gods woord Aku na. boleh mati. Ik Ya. mag dan Dengan doodgaan. semua ide, dengan Aan semua alle pengertian ideeën, ya, alle begrip yang salah. die verkeerd zijn. Karena firman Tuhan berkata, Want Gods woord heeft gezegd. iya, kalau saya mempersembahkan kepada Tuhan, Als ik een offer geef aan God. dia akan buka tingkap langit. Hij zal de hemelen doen openen. That's it. Ya. Dat is het. Gak usah pikir yang lain. Je hoeft niet naar andere Katakan, dingen te denken. dialah gembala yang baik. Zeg gewoon, hij is de goede herder. Dan sudah bisa memberikan persembahan yang terbaik En u kunt het beste di overgeven. awal bulan ini. Te Ya. midden, in het begin van Di deze maand. di situ ada QR code, Daar kunt je de QR-code sudah boleh vinden. scan. Dan kunt je scannen. Ada nomor rekening bank yang ada. En er is ook een bankrekeningnummer. Tapi sebelumnya Maar daarvoor kita akan berdoa. laten we samen Ya. gaan bidden. Bapak Devi Roring akan berdoa. Broeder Davy Roring gaat bidden. Silakan. Mari kita berdoa bersama. Bapa di surga, Engkau adalah Tuhan yang baik. Heer, wat moeten wij toch zonder u, Heer? Apa yang bisa kami lakukan tanpa Engkau, Tuhan? Heer, u bent de God van wonderen. Engkau adalah Tuhan atas mujizat. En wil u ook daarvoor danken, Heer, voor alle wonderen die u heeft gedaan. Karena itu kami ingin berterima kasih untuk semua mujizat yang Engkau lakukan. En ook, Heer, voor de wonderen die nog zullen komen, Heer. Dan juga untuk mujizat yang masih akan terjadi. En Heer, we willen ook daarom teruggeven wat u toebehoort. Karena itu kami ingin berikan apa yang menjadi milikmu. Heer, we willen geven met een blije hart, Heer. Kami ingin memberi Tuhan dengan hati yang gembira, Tuhan. Want we weten en geloven wanneer wij geven,
Karena kami tahu dan kami percaya waktu kami memberi, dan zult u grote dingen doen. Engkau akan melakukan perkara besar. U zult wondere dingen doen. Engkau akan melakukan mujizat. Heer, wij danken u, Heer. Tuhan, kami berterima Wilt kasih. u ook iedereen zegenen, Heer, die geven. Biar Engkau memberkati setiap orang yang memberi, En Tuhan. als er iemand is die nog niet bereid is om te geven, Heer. Dan kalau ada orang yang belum bisa Wilt u atau ook mau memberi, zegenen, Heer, Tuhan. Vader, in de naam van Jezus. Berkati mereka dalam nama Tuhan Yesus. Vader, we willen ook geven, Heer, niet omdat het moet of dat het een gewoonte is, Heer. Tuhan, kami ingin memberi bukan karena harus atau karena kebiasaan. Maar Heer, we willen geven omdat het ons verlangen is, Heer, Vader. Kami ingin memberi karena ada kerinduan hati kami. Vader, wij danken u. Kami berterima kasih, Tuhan. Dit alles hebben we mogen bidden en mogen danken. Dan kami berdoa dan mengucap In de syukur. naam van Jezus. Dalam nama Halleluja. Yesus. Haleluya. Amen. Amen. Kita akan mendengarkan pengumuman We zullen luisteren naar onze mededeling. agenda FMC di bulan Agustus 2021. Agenda FMC in augustus 2021. Kita terus lanjut dengan 24/7 chain We prayer. gaan nog steeds door met de chain prayer 24/7. Haleluya. Halleluja. Dan kita akan terus melaksanakannya lewat Zoom. En we doen het allemaal via de Zoom. Hari Kamis 5 Agustus 2021 jam 8 malam. En donderdag 5 augustus om 8 uur 's avonds. Jangan lewatkan Dus vergeet het niet. FMC Digital Gathering Fresh Anointing. FMC Digital Gathering Fresh Anointing. Kita akan melaksanakannya lewat Zoom juga. Wij doen het ook via de Zoom. Hari Minggunya 8 Agustus 2021 jam 3 sore. Zondag 8 augustus om 3 uur in de middag. Seperti biasa juga FMC Digital Gathering Celebration lewat YouTube. Zoals gewoonlijk FMC Digital Gathering Celebration via de YouTube. Dan yang spesial juga hari Minggu 22 Agustus En nog wat speciaal is, zondag 22 augustus 2021 akan ada juga FMC Digital Gathering. hebben we ook FMC Digital Gathering. Tapi kali ini dengan guest speaker En deze keer met een gastspreker, Pastor Jeffrey Rahmat dari JPCC Jakarta. Pastor Jeffrey Rahmat, JPCC Jakarta. Akan lewat YouTube juga. Ook via de YouTube. Sekian pengumuman, terima kasih. Dit was de mededeling, dank u wel. Laten we samen voorbeden doen. Tuhan, Engkau adalah Allah yang baik. Heer, u bent een goede God. Engkau adalah gembala yang baik itu U bent een Tuhan. goede herder. Karena itu kami berdoa, En daarom bidden we, urapanmu kau turunkan kepada gembala sidang dari FMC ini Tuhan. uw zalving daalt neer op de
voorgangers van de FMC. kepada Pastor Victor, Pastor Afifi, Joe dan Jessica. Naar Pastor Victor, Pastora Vivi, Joy en Jessica. Dan juga para pastor yang lain yang ada di gereja FMC. En ook alle pastors binnen de FMC. Dan kami berdoa para pemimpin yang ada Tuhan. We bidden voor alle leiders Bersama die er dengan keluarga zijn. mereka. Samen met hun Bungkus dengan gezinnen. darah-Mu yang kudus. Bedek met uw dierbare bloed. Mereka maju terus Dat ze Tuhan. vooruit blijven Karena gaan. Engkau berserta dengan mereka. Omdat u met ze zijn. Terima kasih Tuhan Dank Yesus. u wel, Heer Jezus. Juga untuk jemaat daripada FMC En we bidden ook voor de gemeenteleden van de yang FMC. berulang tahun. Die jarig zijn Kau berkati geweest. setiap mereka. Zegen ieder van hun. Tahun ini adalah tahun kemerdekaan buat mereka juga. Dit jaar is het jaar van de bevrijding ook Sehingga voor mereka hun. berani untuk menginjil, memberitakan Yesus Kristus adalah Tuhan. Zodat ze durven om te evangeliseren, om te vertellen dat Heer Jezus als Heer en Herder. Dan kami bawa negara Belanda di mana kami tinggal pada saat ini. En wij brengen Nederland, waar wij wonen op dit moment. Engkau tahu apa yang dibutuhkan negara Belanda. U weet wat Nederland nodig heeft. Karena itu kami bawa terutama para dokter dan juru rawat yang ada di En rumah sakit. daarom bidden we voor alle artsen en de verpleegkundigen in ziekenhuizen. Karena mereka telah melakukan pekerjaannya dengan luar biasa. Want zij hebben het geweldig het werk gedaan. Mereka bertahan di saat-saat yang susah pada waktu pandemi ini. Dat ze het vol kunnen houden te midden van de moeilijke tijd tijdens de pandemie. Engkau berkati setiap mereka. U zegen aan ieder van hun. Sehingga keluarga mereka pun diberkati oleh Tuhan di Zodat dalam hun nama Tuhan familie ook Yesus. gezegend is door de Heer Jezus. Dan kami berdoa Tuhan En we bidden ook, untuk Heer, negara-negara di mana kami berasal. voor de landen waar wij afkomstig Dan zijn. terutama Indonesia. En speciaal voor Kau Indonesië. bungkus dengan darah-Mu yang kudus. Bedek met uw dierbare Di bloed. saat-saat susah Te Tuhan. midden van deze moeilijke tijd. Pemerintah punya hikmat daripada Dat de Tuhan. overheid de wijsheid van God heeft Dari gekregen. anak-anak Tuhan yang ada di dalam pemerintahan. Van alle Gods kinderen binnen de overheid. Berani untuk berdiri di atas kebenaran firman-Mu. Durven om te staan voor de waarheid. Terima kasih. Dank u wel. Dan juga untuk negara dan bangsa Israel En Tuhan. ook voor het land en volk Israël. Bangsa yang telah Kau pilih. Het volk die u gekozen heeft. Engkau pasti akan memulihkan mereka. U zult hun zeker gaan Dan herstellen. banyak orang akan mengaku Yesus Kristus itu adalah Tuhan En mereka. zal velen gaan beleiden dat Heere Jezus Berkati hun negara God dan is. bangsa Israel. Zegen het land Israël. Di dalam nama Tuhan In Yesus de naam Kristus. van Heere Jezus Kami telah Christus. berdoa dan mengucap syukur. Wij hebben al gebeden en de Heer gedankt. Amin. Amen. Luar biasa. Halleluja, Ya. maak gewoon. Yes. Wow. Jos, terima kasih banyak. Ya, Jos, luar dankjewel. biasa ya. Geweldig. Kalau tadi dengar suara-suaranya ya dia yang main dari Als tadi. u net al de Ya. muziek luisterde naar de piano, dat was Jos die Waduh. het gespeeld heeft. Ya, summer ini kita nikmati janji Tuhan. Dus deze Ya. zomer laten we genieten van Gods Mari belofte. angkat kedua belah tanganmu. Laten we onze beide handen omhoog Yang houden. di rumah juga boleh berdiri. Ook Ya. thuis, u kunt ook gaan Kita staan. mau berkata, En we willen gaan zeggen, terima kasih Tuhan. dank u wel Heer. Bapak kami bersyukur. Vader, we zijn u dankbaar. Terima kasih buat janjimu. Dank u wel voor uw belofte. Aku percaya Ik geloof, mujizat-mujizat wonderen na sedang wonderen terjadi. is aan het gebeuren. Bahkan kemampuan Naar de dia bekwaamheid menyertai kami. die met ons gaat. Masuki hari-hari baru We gaan de nieuwe dagen in. bersama Engkau, Samen met u, gembala yang baik. goede herder. Terimalah berkat ini Ontvang dit zegen dalam nama Bapa, in de naam van Putra, de dan Vader, Roh de Zoon Kudus. en de Heilige Geest. Dalam nama In Tuhan de Yesus naam van de Heer Kristus. Jezus Christus. Yang percaya En katakan, met geloof zegt, Amin. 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 Amen. Tuhan memberkati. God zegent u. Haleluya. Halleluja.